Ko e lotu whakaaho ki a whakaloto lahi mo a whakatua melie me he wholofola. Ka veinga, taki ki he whonua lelei. Potu wholofola te utalono me vahe walu ves fitu. He ko si hova koho o tua o kune taki koe ki ha whonua lelei. Ko e whonua vai tawhi ia, pea iai hangahi whauni teni mo vai lolo whonua. O kupuna i he ngahi telea mo e ngahi mounga. Amen. Ke tau lotu. O tua mafi, ka pau na aku whanonga pe he mamani ko e ni, o whakatatau ki hoku poto, mo whakatatau pe ki he maalie o e mamani ko e ni. Tā ko hatoki whanonga, tau mua vale a ia. Ka o whakawhita i hoku lau maalie he ahoni, he whakahino ai pēteri ake, ki ha whanonga a ha tangata pe whiwhine, o ku taki ai o tua. Pea tā koe whanonga ia e tau whanua. He koho ka venga ngāwe ke taki au ki he whanua lelei. Pea koe pole ia e ku moui eiki, taki atu e ku whanonga ke waosia a e puleanga ko ke teuteu ma aku. I ho hua whape se sukalaisi ko koe hoku whakamoui. Amen. Whakamalo ke te koe o ko ke kao mai ke talotu huwhia he hoani. Mo oni pe ai puna ke tā ko e tau whanonga o ku whai he mamani ko e ni. Ko e whanonga pirikimi a si ka kai karistiani. Pea ko hono tau ke i ko kalaisi ki he whanua whakalangi. To e si i pe hao ki he api mao. O taka he manu pea kai hao. Io, pea ko e tapole ia he ahoni e sisu puke ni mau. Tokoni kaukaloto sii. O mikelesi pe ma aku ke hu o nofo i tāniti. Toi si i pe hao ki he api mao. O taka he mono pea kai hao. Lotu mao ai pe ki he eiki, whainga maalie ko toa peo ke mao, pea tene taki ki tautoro ki he whanua lelei. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.